Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban huköm sujud nyang beutôi? Dan meuteue jih watée tasujud hana keunong aneuk gaki, peue keuh sah sujud ataupun hana? Rukon sujud teungku tujoh anggota sujud. Dua telapak tangan, dua lutut, dua kaki, satu dahi. Sujud nyang beutôi, nyang peurtama ilée beuna tumakninah. Nyan ngat sah sujud. Kiban cara ngat sah sujud? Beuna tumakninah. Keu beuntuk sujud geutanyoe ka tadeungoe. Berarti sujud lagée nyan. Ha, cuman bak cara peuduek jaroe, kiban tapeuduek aneuk jaroe. Aneuk jaroe geutanyoe peuteuhah laju meunan, ataupun tapeurapat meunoe, ataupun tareugam lagée nyoe, nyan hai'ah. Watée tasujud, agam dan inong, talak geutanyoe nyoe dhoe nyoe beuteuhah, bék meulapik deungon beunda nyang beurgeurak, artinya meugrak geutanyoe meugrak jih. Teuh cuntoh, meunyoe ureueng inong geusujud ateueh ujong lukôm, watée geubeudôh geuhnyan beudôh lukôm. Hana hi bajée dara barô nyang hi bajée burông, puna ni bajée seuloyor ah. Nyang peureulée ureueng angkot tujoh droe barô habéh bajée. Ha, bajée dara barô jameun lawét nyoe hana meurusoe lé, hana soe angkot. Ateueh ujong bajée nyan geuangkot, meunyo tahu ujong bajée keudeh meudorot jih dong. Ureueng empat. Nyan hana bergerak panjang, nyan hana gati, nyang gati adalah nyang pas-pasan. Aneuk gaki geutanyoe ngat sah sujud peugi. Ha, bék teuéh meunyo kheun ureueng tuha, bék lagée iték meulangue. Gaki geutanyoe bék rubah, bék rubah lagée nyoe. Kiban cit, beukeunong ujong aneuk gaki bék teuéh, bék tapeupleue kulét gaki ngon teumpat sujud. Kiban cit, gaki tanyoe nyoe meunoe beuteudong. Ha. Beumandum aneuk gaki. Hanjeuet teungku meunyo mandum aneuk gaki, meunyo peureulée beukeunong mandum aneuk gaki, nyan sigohlom seumayang payah mé gaki bak musém keutam lé rupang. Nyang ka beureuti tadi, nyan hana tadi. Nyang geuyue peuduek paleng kureueng sineuk. Sawa nyang geuyue peuduek nyan, nyang bék teuéh nyan, bak ureueng teuh, bak ureueng nyang na gaki. Bak ureueng nyang na aneuk gaki. Meunyo bak ureueng hana, hana geuyue sambong aneuk gaki palsu. Artinya, semampu apa yang ada padamu. Oleh nyan sujud nyang beunar bagi, sujud nyang beunar meunurot ureueng nyang seumayang lagée nyan aturan. Beda cara sujud ureueng agam ngon ureueng inong. Lé ureueng inong geuyue sujud, geuyue peurampat singkée ngon badan. Lé ureueng agam geuyue peujareueng singkée deungon lhong, deungon keukitong teuk. Beuteuhah hai tanyoe. Pakon? Ngat meujeungeut bajée, ngat meujeungeut ateueh nyoe, supaya ngat leubeh tutôp aurat. Meunyoe ureueng inong geuyue peurapat, pakon? Karena aurat ureueng inong nyan geutinjau rot bawah. Watée geupeurapat sama dengan lukôm geuhnyan leubeh meusapat ngon badan. Mana tadeungoe tulu sujudakum, peupanyang sujud. Kiban makna peupanyang sujud? Kon jeungeut droe inoe eungoe geudeh. Nyan kon sujud, jroh peue kheun. Na tangieng lam seumayang kan? Lagée mah aku praktek. Ha? Jadi, tigeukheun sujud, tulu sujudakum. Ha, nyoe lagée nyoe. Kiban cara geusujud kan? Ha, tigeusujud lé ureueng nyang sujud nyan kan? Tulu sujudakum. Ha, biasa teumpat sujud ka inoe. Nyoe meunoe. Nyoe kon meunyoe sujud peuduek talak. Indang-indang tapeuduek talak, bak mudah mata memandang. Kon keudeh geuyue ngieng, até sujud geutanyoe, mata geuyue ngieng bak teumpat sujud. Nyang teumpat sujud nyan, mata geutanyoe memang normal idong. Nyoe meuteumé inoe. Daerah nyan lah tapeuduek ulée teuh. Ha, inoe. Na tangieng seubahagian ureueng lam seumeujid bak geuamai hadih tulu sujudakum, ya meunoe geusujud. Nyan jawai. Nyan salah hadih. Nyan awak pajoh hadih nyang keumeunan jeuet. Awak pajoh hadih. Arti tulu sujudakum, perpanjanglah sujudmu. Dalam artian, berlama-lamalah membaca tasbih. Kan geuyue jeuet ngon badan trok keudeh bak bintéh meulasah. Ha, bèk salah. Ha, teuma meunyoe teukeudi tapeuduek jaroe, jaroe nyang beutôi nyoe lagèe nyoe. Dammu, kon kabdu. Meunyoe kabdu genggam, meunyoe dammu himpun jarimu. Nyoe lagèe nyoe geupeusapat jaroe. Kiban tapeuduek, nya meunoe, beusari. Bèk sidroe. Karena yang geuarahkan di antara hai'ah dalam sujud dan rukun-rukun yang lain, abadikan, perbanyakkan anggota tubuhmu semuanya untuk terus-menerus menghadap kiblat. Ha, bèk tirong lagèe nyoe jaroe teuh. Ha, beutimang. Intang teuh tapeuduek jaroe di miyueb bahu. Ha, hana ukeue that, hana ilikot that. Ha, sederhana-sederhana saja. Nyan meunurot dalam mazhab tanyoe Syafi'i. Tapi meunyoe tanyong dalam mazhab laén, nyoe na tata cara nyang laén. Ha.